ong Pohnpei Radio V6AH. Ni 104.49 ong ni kapardahn AM radio kan, FM station 89.7, live feed nan YouTube, Facebook, oh cable TV channel 22. Maing ko, kuloak en nan sapwellimatail station en Sukset. Minit 34 daulier kuloak 4. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Ni Killard, kid 449, ong ni kapardahn AM radio kan, FM station 89.7, live feed nan YouTube oh Facebook, oh cable TV channel 22. Minit 2 daulier kuloak 5 nan sapwellimatail station ansou kiset. Audepen pakair me konehng en sansal. Pakair sang Nett District Legislature keisek. Vacancy announcement, opening date January 31, pahr 2022. Closing February 4 en pahr 2022. E wia koasoandien Nett District Legislature me alahldahn tohndoadoahk pahn poahsoan pohn kak en wia pwukoa doadoahk de qualification, oh alahldahn tohndoadoahk pahn ong tohn wehin Nett mahs, ni sohte liap tohrohr en songosong en aramas, lih de ohl, pohn kili de pelien lamalam. Ihte me mehn likin wehin Nett pahn alahlkihda ma sohte mehn Nett me qualify ong pwukoahn Legislative Assistant Clerk men. Position Legislative Assistant Clerk, salary 250 bi-weekly plus COLA. Location Nett District Legislature, Kamar Nett, Pohnpei State, FM 96941. Duties and responsibilities. Keieu pahn pwukoahki wiahda journal en mihting kan. Keriau, pahn kin sewese legislative clerk ong ni kaunopadahn ehuehu wie mihting kan en Nett District Legislature. Kesiluh, pahn kin sewese legislative clerk ong ni committee mihting kan. Kapahieu, oh doadoahk teikan me pahn kin koasoandi sang Speaker. Kelimau, wia roporop nin duwen me pahn anahn sang committee kan. Kaweneu, oh pwukoa teikan me pahn kin koasoandi sang Speaker. Qualification requirements. Pahn wia towe mehlel en wehin Nett. Tungoal en kisin likou nek sang sukuhl me sohte pahnangin AA de AS degree nan pali kan, pali konehng kan. Kak en wadek oh ntingih mahsen en Pohnpei oh patohwan wai. Kak tangahki weren nansapw. Kak en doadoahngki office machine kan, rasehng computer, Xerox, calculator, et cetera. Tungoal en ki paliwar kehlail, sohte kohwasou mwahu, oh soangen koahiek teikan me pahn anahne ong pwukoa wet. Application form kan kak alahlda oh kopwurupwurdo ni ohpis en Nett District Legislature, oh pahn tepda ni January 31, pahr 2022, oh sohte pwandasang February 4 en pahr 2022, nan awahn doadoahk kan. Copy en resume oh transcript de kisin likou nek kadehdepen nek sang college pahn anahne en patehng application kan. Mengihtikin doadoahk wet pahn kak alahldi sang ni ohpis en Nett District Legislature nan awahn doadoahk kan ni nempehn delepwohn 320-5155 de 320-1490. De komw pil kak email nettdistrictlegislature@gmail.com. Kalahngan. Maing ko, ih met audepen pakair me kak konehng en sansalehng kitail ansou kiset. Kitail pahn sapahlih nan sapwellimatail program kamweit. Wahn I men kaluhk kansourei. Ong Pohnpei Radio V6H. Minit 15 mwohn kuloak 6 nan sapwellimatail station ansou kiset. V6AH. Kuloak en nan sawangatail station ansou kiset, minit 2 daulier kuloak 6. Kitail pahn ketila oh mwahnpene prokram en rahnwet nan Pohnpei. Rahnwet nan Pohnpei. Pohnpei. I iang kaselehlie rehn kitail koaros patohwan prokram en rahnwet nan Pohnpei. Prokram en kapehse wehi rehn kitail pwe ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri mwohn aht pahn patohiong nan prokram en kapehse en rahnwet, oh konehng mehlel I en welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker, oh towe kan koaros nan tehn Pohnpei Legislature, wauneki Sounkopwung Lapalap, iangahki sounkopwung kan, samworo, tohndoadoahk sarawi kan koaros nan pelien lamalam kan nan wehin Pohnpei, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu kitail en ketin kasamwo Mister PJ Obispo, me wia Public Relation Officer en Pohnpei Utilities Corporation de PUC, Soupwanu. Eri ansou kiset I pahn patohwan luke Mister Obispo ong nan prokram en kapehse en ansou kiset, en kak sakarada tohn wehi ire kesempwal me patohki nan mehn kair. Omw tungoal ansou. Kalahngan en komwi, Miss Kalio. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal sakaradahn pahda sapwellimen Pohnpei palien PUC, e konehng mehlel I en patehng sakaradahn wahu me tiengehr kair kupwuren inenlap pohn erekison Pohnpei ieu. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Sanahnken ko, wauneki sapwellimahr lengileng en Oleiso kan, Seriso kan. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Likend ko, Nahnkeniei ko. Kasikir ei tungoal wahu pwehki keieu kin mwehi oh ansou pahn kupwuren kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina en wehin Pohnpei, ara tungoal wahnpoaron ko, wauneki tohn Pohnpei unsek. I patohwan nan wasahn kair rahnwet pwe I en kak mehlel pahda sapwellimen Pohnpei palien PUC, mehlel pelien management, oh sakarkihda doadoahk ehu de audepen doadoahk kan me paliwet mehlel kin pahkihong Pohnpei nan irairen ansou kei me patohdohr oh pahn patohdo. En kak dehdehiong kesti unsek ong Pohnpei unsek, audepen sapwellimatail mehn kapehse en rahnwet pahn pidada kahpwal soukesikpe kan ong sapwellimatail palien lioal nan ansou kan. Kalahngan en komwi, Mister Obispo, weliepen PUC. Komw kak ekis kawahsang mahs mehlel tohn wehi pokon en Pohnpei unsek me pidada soukesikpen kunlahn lioal akan, arail kin ekei pak pwanden pil ehu pwurodo de okada. Kalahngan, soangen soukesikpen kunlahn lioal riau me kin kalap wiawi. Keieu, liepwokdahn sapwellimatail misihn en lioal kan. Eri kahpwal wet kin pak tohto mwadang en epwelda, oh pwurodohn lioal kin mwadang ekei pak. Oh keriau, ohlahn sapwellimatail sallap kan de mehkot me kin sairada sapwellimatail sahl akan. Eri pwehn kak dehdehiong tohn wehi unsek ong nan irairen soukesikpen kunlahn lioal me duwe met, pak tohto lioal kin pwanden pwurodo de pwanden okada, pwehki maing ko, sapwellimatail misihn kan en PUC saikinte kak diarada de kadehdehda wasa me kahpwal wet wiawi ie. Ih me elehda ekei pak pwurodohn lioal e kin pwandala pwehki kahrepe. Eri nan ansou me duwe met, keieu, irail pelien PUC linemen kan kin songen nsonge de rapahki wasa me kahpwal wet mie oh rompen kahpwal wet kin kak wiawihki ansou reirei, ni arail kin tetehk seli, Sapwellimatail tuhkehn lioal kan pohn ial akan, oh a kin apwalda ansou kis mwuri. Keriau, I men sakarmisihkihong tohn wehi ma sapwellimatail lioal kan kin pwanden pwurodo, a kitail en kak mwahngih me rompin kahpwal pwukat wiewiawiong sapwellimatail sahllap kan. Eri ire wet I men pekihdahte pahn kupwuren emenemen kitail en sapwellimaniki Sananamah ong nan irair me duwe met. Ire pwukat, mie wiepe ieu me Pohnpei en kak iang sawaski oh doarehdi soangen kahpwal soukesikpe pwukat? Ei, kitail kupwurehupene oh sapankihda mehlel tuhke kan ni limatail kan me kin karaniala sahl, pwe e depahno kin tieisamwehla onopek en wehi me pidada sapwellimatail mehn kapwilapwil kan de dengki kan. Keriau, ma mie mwasikada ieu de kahpwal ehu nan sahllap akan, de tuhke pwoat me sairada sapwellimatail sahllap akan, ma emen komwi me kadehde kahpwal wet, a komw kupwur kalahngan oh mahsendo ni nempehn delepwohn 320-2374, pwe epwelpe en kak mwadang, pwe en mwahuong komwi oh ngehi oh tohn wehi unsek. Kalahngan en komwi, Mister Obispo. E mwomwen me sapwellimatail sahllap silipwet me pato ni tuhkehn lioal akan, tehnpas koaros usang ni mehn silipwet koaros wet? Ei, ahpw en kak sansal me tengetengel lioal kanehnepeseng pohn sahl silipwet koaros. Oh ni kanehne pwukat, sahl me pato saldalahn paliemwur de nansapw kahdaneki phase A, me pato nanpwunge kahdaneki phase B, oh me saldilahn paliesed kahdaneki phase C. Oh ni kahpwal ehu e pahn lelohng ehu sahl pwukat, koaros me usang sahl paliwo pahn kin alehdi kahpwal kunlahn lioal. Karasepe, ma tuhke pwoat kupwudiong pohn phase A, sahl me saldalahn paliemwur de nansapw, koaros me usang paliwet pahn sapwellimaniki kunlahn lioal. Met pil duwehte phase B me pato nanpwungara oh phase C me saldilahn paliesed. Oh kanehnehn lioal pwukat kin sansalada. Ekei wasa kin kak sohte lioal pwehki kahrepe. Ekei wasa kin mie lioal pwehki kanehne me sansalehr nan sapwellimatail sahl A, B oh C. Kalahngan en komwi. E kak sansal dahme ekei pak lioal kin fluctuate-ki me wehwehki okada oh kunla? Kalahngan, soahng kei me kin kahrehda. Ahpw me kin keieu kalap pwarada nan soangen ire wet kin kalap kohsang ni wiepen doadoahk ehu me PUC linemen kan kin wia pwehn rapada kahpwal pisetin kan nan sahl akan. Ni karasepe, nan sapwellimatail tuhkehn lioal kan, mie automatic switch kei pato loale me irepeseng kahngen tuhkehn lioal kei. Eri ma mie limilimehk en kahpwal pisetin kan nan irepen ehu kahngen tuhkehn lioal, paliwet kin katokehdi lioal ni lepin ansou nan irepen automatic switch kan, pwe rompin kahpwalo en kak doula. Eri ma sohte, paliwet pahn kin kapwurehda lioal oh doulahng nan ehu irepen switch pil nin soangen mwomwohte. Kalahngan en komwi pwehki kapehse sansalamwahu kan. Eri ia mwohn atail pahn kaimwisekala program en kapehse en ansou kiset, mie ire kesempwal me konehng en sansalong tohn wehi me sohte sansal nan kalelapak kan ong tungoal ansou? Kalahngan, I men ekiste patohwan mehlel weliandi sapwellimen Pohnpei palien PUC oh pekipekihte pahn kupwuren Pohnpei unsek, mehlel kupwuren Sanamamah en kin mie nan kahpwalpen lioal kan me kin pwarada nan ansou kan. Pwe kitail koaros mwahngih me misihn me kin katangahda lioal, oh mie ansou me kisehn misihn pwukat de parts kan kin demwilla pwehki momour ni ansou reirei. Met duwehte tehnwaratail mehn peidaid kan. Mie ansou me parts kin demwilla oh ohla, oh kin welialihda. Eri kitail koaros en kak mwahngih me misihn kan koaros mie ansou me parts kan kin lel ansou me pahn kin demwilla oh irail makanik kan pahn kin kak en welianda. Ahi met, kalahngan. Kalahngan en komwi, kalahngan en kupwur koaros. Iei met program en Rahnwet nan Pohnpei, program en kapehsewei ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Oh se patohwan lukulukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program en kapehse kesempwal teikan me pahn kin kaunopada mwuhr kaselehlie. Program en Rahnwet nan Pohnpei. Minit 12 daulier kuloak 6. E pahn sapahlih nan program komwi. Kuloak en rahn sapwellimatail station en Sokset, minit 35 dawalier kuloak 6. pil lehdo mesei. Ahpw kidikidi, kosolahr me iei wia, I koluhla pwandala. I koluhla te sohte kihromw. Tapwisese me wia soumwahu. Pwe I pahn kin pihpih rehn mwahnsou koaros, apwalih weremwe. I koluhla te sohte kihromw. Tapwisese me wia soumwahu. Pwe I pahn kin pihpih rehn mwahnsou koaros, apwalih weremwe. Ih ko me wia doaropwe were ie. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, re ketin komwkomweit sang radio en Pohnpei, Radio V6H. Minit 30 dawalier kuloak 7 nan sapwellimatail program en Soangen Mweidek ansou kiset. Oh I men, ansou kiset I men pohnese koul pwoatet ong ritingin rinet de Petrus Ildan oh Merse sang pwihn en koul en HS4. Koaros, maing ko, re ketin kemwet kilang leng koul kaselel sang pwihn en koul ni seswor. Oh ansou kiset I pil men pohnsehki koul budget ong Selina Ramirez. Komwkomweit sang radio en Pohnpei, Radio V6H. Komwkomweit kilahr ngilen koul nan kaselel en Pohnpei kan. Maing ko, kuloak nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 3 mwohn kuloak 8 nan sapwellimatail program en Souleng Idek ansou kiset. I pil men pohnese koul budget ong Selina Ramirez. Koul me oaralap patohwan ngehno salongala rahn teio.